Kemudian ayat 173-nya, di sini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kepada kita tentang apa-apa yang diharamkannya. Innama harrama alaikum, sesungguhnya Allah hanya mengharamkan kepada kamu. Disebut di sini yang haram saja, tidak pula disebut yang halal, kerana yang halal itu lebih banyak daripada yang haramkan. Yang diharamkan secara hakiki oleh Allah, yang pertama ialah al-maitah, bangkai, kerana dia kotor, al-maitah. Okey. Tentu saja yang dimaksudkan yang dihalalkan oleh Allah asalnya, kemudian bila jadi bangkai dia jadi haram. Baik, kemudian yang keduanya dam, darah. Okey, wadam bermakna darah. Jelas kerana dia akan memadaratkan. Dan jiwa manusia, kita sebagai manusia tidak dapat menerima darah sebagai makanan sebab ia memang kotor, ya. Maka itu haram kerana ada kotoran dan memadaratkan kesihatan. Nah, maka pastikan ketika disembelih itu diwajibkan sembelih, sebab disembelih nanti darah akan keluar. Okey, keluar semua darah itu kotoran. Dan saya difahamkan orang non muslim di Malaysia sekarang, mereka membeli ayam-ayam yang halal, yang disembelih, kerana mereka tahu bahawa ayam yang tidak disembelih, daging darahnya ada membeku dan memberi kesan sampingan pada kesihatan mereka. Dan disembelih binatang seperti ayam, kerana darahnya akan pastikan dia keluar semuanya. Nah, jika umpamanya darah itu mesti ada di tulang, ya, bukan di urat-uratnya, itu halal, yang macam itu tidaklah di luar kemampuan yang macam itu, ya. Dan darah maksudnya di sini darah yang beku. Katalah lembu ke kambing ke, bila disembelih kan keluar darahnya. Na'udzubillah, ada orang yang menampung darah itu lalu dia bekukan dan dimakan, na'udzubillah min dzalik. Okey, itu jelas darah kotor, adam, haram. Dan sekali lagi Allah tidak akan mengharamkan, saya sudah sebutkan dari awal, melainkan apa yang diharamkan itu pasti memberi madarat pada kesehatan. Lahmal khinzir, daging babi. Bila Allah sebutkan lahm ni, bukan berarti yang lainnya itu halal, tidak. Okey, bila disebut lahmal khinzir, kerana pada ketika itu kebiasaannya babi itu hanya digunakan pakai dari sudut dagingnya untuk dimakan. Belum ada teknologi yang lainnya untuk menggunakan bahagian-bahagian yang lainnya untuk diambil manfaat. Jadi di sini disebut lahm tu bukan berarti kulitnya dan lain sebagainya itu jadi halal, tidak. Hanya disebut mana yang paling penting, kerana sedang membincangkan soal makanan. Okay, orang kalau makan, ya tulang tidaklah dimakan, kan. Katalah ada sup tulang, apa tulangnya dimakan? Kan supnya aja, kan. Dan tulangnya tentu tidak dimakan. Jadi bila disebut lahmul khinzir, nantinya yang disebutnya ialah apa yang diambil manfaat pada ketika itu. Sekarang khinzir diambil manfaat bukan hanya dagingnya, dengan teknologi yang ada. Dan binatang ini diharamkan kerana memang binatang ini binatang kotor, dan dia tidak memakan kecuali yang kotor-kotor saja, dan pasti ada darar, dan memang mengandungi ada satu kuman yang tidak dapat ianya dimatikan walaupun dimasak berapa degree sekalipun, Jadi Allah Maha mengetahui tentang itu. Nah, jangan pula bertanya kalau diharamkan kenapa Allah ciptakan babi. Jangan tanyakan begitu. Nah, kalau memang nak senang hidup, kenapa Allah ciptakan syaitan umpamanya? Saya tidak perlu ditanya tentang apa yang Allah ciptakan, kerana manusia ini dibagi oleh Allah pilihan, dan apa yang dipilih oleh manusia mesti ada yang baik, mesti ada yang buruk.
bagaimana mungkin akan tahu manusia ini baik tanpa ada yang buruk? Begitu sebaliknya, bagaimana mungkin akan menilai sesuatu itu buruk jika tidak ada yang baik? Jadi demikian kehendak Allah Subhanahu wa taala. Allah sebutkan di sini babi. Dan yang tidak disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an atau hadis Rasul, maka dia hukumnya halal. Nanti di dalam hadis Rasul juga ada disebutkan selain daripada apa yang disebutkan tadi. Misalnya adalah satu hadis ya yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim dari Abu Tha'labah Al-Khushani. Dia berkata bahawa naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an akli kulli dhi nabin min as-siba'. Nabi telah melarang makan daging binatang yang punya taring. Ya, dhi nabin punya taring. Daripada binatang-binatang yang buas. Dalam hadis yang lain dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu diriwayatkan oleh Imam Malik dan Abu Dawud, Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang ya, aklu kulli dhi nabin min as-siba' wa kulli dhi makhlabin min at-tayr haram. Yang punya taring atau yang paruh tu, makan yang mencekam pakai kuku, kemudian yang pakai macam burung helang ya, kalau dia menyambarnya. Apa maksudnya itu? Kulli dhi makhlabin min at-tayr haramun. Dan termasuk yang diharamkan ialah memakan daging himar ahliyah, himar kampung, himar yang liar. Itu pun juga diharamkan. Dan diizinkan untuk memakan daging kuda. Nah, kalau itu dihalalkan. Jadi nanti anda dalam kitab Riyadhus Shalihin bab makanan akan didapati hadis-hadis ini. Demikian juga dalam Bukhari dan Muslim dalam Kitabul At'imah. Anda akan dapati keterangan selain daripada Al-Quran. Kita mesti merujuk pada hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Karena hadis sebagai sumber syariat yang kedua, dia akan menjelaskan lebih lanjut. Apa yang dijelaskan dalam Al-Quran secara khusus akan diumumkan, diperincikan. Apa yang tidak disebut juga akan diperincikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan apa yang disampaikan oleh Nabi itu juga wahyu.